gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Naggapwam, Inteng. Di ka kadimapan ija barangay hall? Anyang iti umuna asong batak, iti dua asalunsod mo, dungaw. Ay, katsong batam latan dagiti damdamagag. Kapilitan na mapanak iti barangay hall, ta isungaro, ti ayan ti trabaho. Angam aldawan, naggapwam nga men. Inakman kinita dagiti mula a papaya. Ay, adugaya man tinaloom abunga da. Ngam saan ko magawat? Aggat-gatang met ni Berta itinaloom a papaya. Ilaklako na ijay ilay. Ibagak to ko ni Kwarog ta purusen na. Ta ibingayak iti paglakwahan. Angam na nga to tidaduma a papaya. Makauli nga ta ni Kwarog. Matanawan lagi ti adu amulan ni Parintay na papaya analinya-linya iji tambak na. Adu ti bunga na. Natanawak mo't idi napanak ijay bangkan. Nangina ita tinaloom a papaya tuyeng. Adu laki di ti paglakwan ni Parintay kadagi di bunga ti papaya. Dumawat kantuman iti bukal tikas di apapaya, tagmula tamamit iti igit ti tamba. Nangalaan na nga ti bukal ti kas di a papaya. Dadakkel ti bunga na. Medyo orange ti maris na. Sana kas iti kadawyan na papaya aduyaw ti maris na. Damagag tuman gayam kini maribanang no agkita kamay. At danto kas di amula ta. Wala no makadawat ka iti bukal na. Angala ka iti dakkel artikles, tama pan ka iti tambak ti talon ka Kwarog. Nyangkal, mate. Inaku magpasada, agibaon ka manay. Di mo kaya ti mapanagburas iti naloom a papaya. Ta no yung lakom ket pagbingayan ta ti bayad na. Pagbingayan ta ang kay. Manungay tibingay ka. Gaputa siyak ti nagmula. Ket sika ti mapanagilakaw. Kakatlo ti bingay. Divided by 3. Kukuam ti dua, kukuak ti maysa. Una. No ada paglakwan a 900. O di ada 300 kukwap. 600 mat kanyak. Apay madi ka pa. Mulak makibingay ka. Ha? Sige nga raw. Inakalaan tayo dakil atikles nga da iti balay ka. Tayo nakagpuros iti papaya yaw. Adungag pa iso ti bunga ti papaya ni Angela. Ina, nagmayatay. Ay, agpurusa kaon. Numapunok ti tikles. Inakilako kini Berta. Kalpasan na. Agsubliak manayin nga umay mang puros kadagiti daduma. Tadyak maawit amin ang mamimpinsan. Hey, kwarta na ito yan. No'y nakagpasada, jak amaw no ada pasahira o no awan. Tinardaras ni Kwarog anapan na ngala iti tikles. No kumamakaawitak iti nadagsan. Ken makauliak iti nangataw. Ay, siya kon ati agpuros. Tapno awan kabingay ko. Nangatong agpaiso ti daduma amulam a papaya. Saan na nalaka nga ulyan, ta nalaka maspak. Narase, ti kayo ti papaya. Narigat asukitan. Tanong matinag tinaloom a papaya kat malutlot. Narigat asukitan na. Ta saan asa nga ti ayan ti bunga. No di kat iti murdong ti puon na. Kasanun ngay, no awan ni Kwarog amapan agpuros. Mangibauna kun ay ti sabali, ta sayang no matinag iti daga. Aw, at tuwing tinaglakwak ang kay, agbingay tan. Mano amin tinaglakwam, tani, kakatlo ti bingay. Naguray, tasaan ko binilang ang kay. Kaduan kat sagsasangagasat ti imbayad da. Kasano nga ro ti panagbingay ta? No di mo mo ti bilang na? Itayam tayo mamangkay. Kastawi. 1,000. Dua gasot kan ka. Sanga gasot kan niya. 1,000. Dua gasot manen kan ka. Sanga gasot manen kan niya. 1,000. Dua gasot kan ka. Sanga gasot kan niya. Kas kaila ubeng nga agbingbingay. No binilang mon amin ang naglakwam kat inikat mo ti kakatlo, dinalpas. Saan taday sinsilyaw,
Kat saan asagsasangagasawt. Kukuha kami dagidayan. Ay, Apay ako kuam. Ay, kinsaan asag sa sangagasot ko nam. Kunam itay ajay sagsasangagasot ti bingayan tangkay. Ay, loko ka. Ay, manungay day ta sinsilyo asaan asag sa sangagasot. Saan ko abinilang ang kail? Ay, inak manin nagpuros iti papaya yung inton matamtaman. Awan mo ti matanawak ang naloom abunga ti papaya ni pare Inteng. Kaya't asawon day ta pinurusdan nga inlakaw. Kuna nga kadumawat iti bunga na, tapno maalat at tibukal na kat adamot imulat ta. Adupay mo ti bunga niya. San lang pa'y analoom. Mayat ti papaya nga imula, ta saan unay amabayag kat agbungan. Sa nakas iti daduma kayo at awen ti bilangin. Sakbay nga agbunga. Wun nga raw, ti papaya kat mabiay. Sayang, jak nakaala iti umuna abunga na. Si kantumo, kuna nga kadumawat. Uray sana ka dumawat, madaan tanto iti kasjay a papaya. Na, anya ti kayat mo asawag. Ay, saan mo na damagin? Bukod kumitin na diskarte dayjay, tuya. Mare, lakwan nakman iti karnit baboy. Anya ka di nakatiklis nga inawit ni Kwarog, Maray. Namindua nakita ka naggapo ije talon yaw. Papaya. Iso tinapan nagpuros kan naglakaw. Saan ngamin ang makauli ni Inteng? Ibagaman talakwan nak, no day tayo nasamit a papaya ah. Word, Mare, nasamit dayjay. Natubog pa'y. Mayat day di akanon, nang runa no saan unay ang matunawan ti tao. Ay, win Iso akay kayat agatangan dagiti tao ang narigat amatunawan. Mano ka di akilo tigatangin niya o kagawad. Agmay-may saak, iso 2 kilo laang. Gumatangak tumanon inton maibuskaw. Sige nga raud, tailasinan ka kagawad. Inak namin ilako manan kini Berta ti daduma. Sa bali man ti Maris day ta papaya. Kabarbaro a klase ti papaya ah. Ginatang man idi ni ante ti papaya. Inmulamat ni Uncle ije tambak da ti bukal na. Ay imulak tuman mo, tibukal na. Sa bali na ito a papaya. Sa nagagangay a papaya, anagado ti bukal na. Da ito ikat basit lang ti bukal na. At dapay awang bukal na Ay, sapay kumataad da bukal na te matumpungak. Ibagak amalas mau, no awang bukal ti matumpungam kagawad. Nakalakwak mananangkay, nagbingay tamanay. Ay, saanan akwam kwak ti aramidin ta. Mamimpinsan abilagam. Ang mga nudinak tumanan ibingayan iti coins. Ha? Kunak ano ti manan sagsasangagasot ti pagbingayan ta? Naa. Saan ka kumamanin na makabingay ti sag 50 pesos? Ay, naglaingam ngay mo't. Ado mo ti makitak sag 50 pesos. Ado pa, ngam ti sag sasangagasa. Ipabustoy mo kadilatakan niya ka, unang kay. Ay, di naksiriban. Bingayan ta iti husto. Si putam man kit day numapan manen agburas ni Kuarog iti papaya ta dumawat ka. Uray awan day ta kwarag. Mga alak, no kayat kaw. Adamit ijay di na inulay. Marigatan samot ang mangulay. Syakto ti mangulay. Ay, san ka nga agar aramay ta ilaklako da. Uray ikak to ida, no agbungan to ti mulat. Basta saan anasaya at ti agala iti mula ti akin mula adi mo pa'y impakadat. Ay apo, ipakadak to iji punan na. Ay sus ba daw, di mo man igaraw ti madi akababalin mo? Ay, adula amin nga mumay. Apay, anya day taar aramidem, Kwarog. Nangatong aminan ti bunga ti papayan tay. Mga ramidak iti agdan. Tapno ada aramatag amang gawat iti bunga ti papaya. Wan. May mayat nga agpaiso no adda agdan nga aramatem. Ay, narigat ti umulay. Wengaw dantay. Dandaniya kami natin iti naudi pa nagpurus ka. Ay, sos. Kabayatan ngamin abu may bayag, ngumat nga tumat ti papaya. Rumigrigat apurusen dagiti bunga da. Lumalpas ko da ito yagdan. Sa anak to na marigatan nga agpurus iti papaya, antay. Win
Ay, damag ko ang imina kanumanan ti papaya. Una, tabo mas basit nga minan ti papaya. Iso ang umingina. Ay, dinakmanan sa urad, kwaraw. Tangimina, ti papaya. Sana nang Kyle. Nasingpat to ka na kam. Imalakan ka. Nasingpit ano nakaturog. Ay, saan mo taang Kyle? Imalak nga rod kan ka. Apay, nasingpat ka lang ayan o nakaturog ka. Ay, naiduma ka kanyak. Di lang mayat akababalin ko tinaalam. Oh, Niyang kalmay. jak amo no asino tinang tawidam iti madi akababalin mo. Ay, awan mo ti madi ka babalin ka. Sige, tayo nakagpurusan iti papaya nga ilakaw. Day, apay day tabaskay. Anya ti basket mo. Tagtagarya. Adamapan ko alain. Apay, takawom day taalaam. Takunam asa anak ngagtagtagaray. Anya takaw. Ipakadak may itipuon na ako nakmanay. May mayat no inkapay ibaga. Nungay masangputan da ka ang mga ala. Saan da siguro amapan? Tanabid na pa nagpuros. Diyan na nga to papaya ti ado tinalom abunga na. Di na siguro na ulay. Apay, makauli ka? Kumuli ka. Saan nagmakaslapagong saan na makaulay? Apay ang nagsubli ka. Awan mo na puros mo. Nalipatak tayo naramid kong hagdan ng Kyle. Narigat nga minan na purusan ti bunga ti papaya. Tadag nga to dan. Ay, umayak sa tapno makitak ti papaya amulak. Manipod nagpurpuros ka kajak napnapan. Inta nga ro din Taggaw at kay ti mapuros ka, wang Kyle. Apay nga idi nabiit ka nga gilaklako kat awanak mo't anagawat. Oh. Una, tanababa ti bunga dayday. Ah. Magawat ko lang. Ita, masapul nga uli kaon. Kat agramatak iti agdan. Ay, sige, intan. Tapno at damot para tengel iti agdan no umuli akang Kyle. Di na nga to papaya ti ado tinalom abunga na. Irakid ko ti sikat kaw ti basket. Humulyak man. Anday tan. Nairakad kaon. Humulyak kaon. Hinayadag na nagalis ti puna. Basit langay na magaw at kon tinaloom abunga na. Asin daga kaon. Mangpuros ako ni ti bunga na. Ipisok ko iti basket nakarakad dito'y sikat ka. Ay na, nadagsan mo ti basket mas baksa mo ti murdong ti papaya. Matinda ka kaon. Anay, nasulsul mo tinti, likodak, na ito pa iti dalumpi na sa bato iti papa. Anay! Nakitam tinakita kang Kyle. Ah, ay, natinag mo't iti puon ti papaya. Di nakitak. Nujak akamalay. Ni pare badong da jay. Kasla iso mo ti panagkita kang Kyle. Ay, darasan tatayin takitaan. Sige, ay saan mo't atumakdiran? Ang mga nunadangran. Apay ngamin nga agala, adi na impakada. Asus. Impabulot ko kumati agdan, no impakada na. Ay, intan, arayatan taman. No, anyat napasamakan ko na. Ay, saan ko amay taray ti awit ko nga agdan ang Kyle. Ay, umunak nga ro din. Tayo nakarayatin ni pare ba daw? Ay, kumusta ka pare? Apay nga imuli ka ngamin iti murdong ti papaya. Ay, yak imbagaram. Matukol ti murdong ti papaya, paray. Nagpamurdong ka siguro. Kaya't mo ang makaala iti bunga. Anya nga ita. Ay, ito ka tinaganap ka. Anya ngay day tangay tsuram tataba daw. Nagidamot ang dagiti na luma papaya. Nalutlutan ti papaya, nagidamaw. Ay. Ay, di na magkatawanan ako araw. Ah. Na nagsakay ti likodak. No impakada mo ko di impabulot ko ti agdan, tapno saan kan nga imulay. Ay, tulungan na mo na. Sana mo na makapag na. Nasakit ti likodak. Napiktaran na kiti sakak. Ay, sana ka makapag na paray. Araw. Kapilitan nga giddakan dito'y agdan, taas siundakan kini angkay. Anya deta itsuram.
Puro lut-lut mo't apapaya ti adda di tabado kan pantalon mo. Nagilusam samot ten tinaluom apapaya. Ay inuli na ngamin tinanga to a papaya ket natukol ti murdong ti papaya. Ket naidaan na dagiti bunga ti papaya. Nadadaal ti papaya. Ay, imbag tada kayo anangarayat, inteng. No mga minimbakada na, mabalin mo't nga ipabulot ko ti agdan nga awit may. Sana nga imuli ko may ti punti papaya. Sige, panawan da kayo pa, inana. Ay, agyaman nakiti pa nang ituludyukin ni Badungkaw, Kwarog, Kapitan. Kuna ang ngamin nga inka ipakada nga umuna. Pero may nga rod abayin ka. Idi may dakwarog kin pari inting ijay. Kababain pa. Saan kun nga ulitan ti agalay ti san kwa kukwa to yang. Na ito'y nga rod tinaganab ko ako na. Ni Kapitan Enteng. Hanggang kitaham ni Tata Badong aw. Agkalkalbon. Nagsilang jimuging nan. Ha? Kitaham ko naklaang, inuyaw mo mutain. Naglalapad dagiti dapan na kasla nagrarapang alayak. Na? Tainad-adda ng inuyaw. Pudno ba? Lumabas ni pare ba daw? Ay na, makasisirap tayo muging na nakasilsilan. Ha? Ape akas na di pa nagkitkitam kanya paray. Apay kitkitaan ka. Unam siguro, jak nadlaw, ngoy-uyawin na. Kunaklag ang makasisirap na ita muging mo. Kunakon kahit, uyawin nak manay. Siga man pa lang din na puuta ka kapitan na nakauyaw. Isardeng mo manday ta panaguy uyaw mo, inteng. Isardeng. Agoy oyawa. Aya. Aglibak ka pa'y laeng. Naa. Jak amo ti aguyaw. Tawan inuy uyaw ka. Anya nga rodjay inistorya kanyak ni Kwarog. Kwa. Kunakmat kan ka nga aguli makalaang. Warog. Okay? Nauli makakmet talaga. Ay, inuyaw mo kano ni kumparim Abadong, inteng. Unang kail. Inuyaw mo ni Tata Badong. Naa. Makitam ti kasta nga ugalim. Ay, kasanon no si kamet ti uyawin da. Inuyaw nak manin dayta kumparek. Asino da ita kumparem ananguyaw ken ka. Kadi parinting Ni Kapitan. Amok magkait, anabayag na kon ngoy-uyawin dayta kumparek. Kayat na nga tamat nga ipakat ko ken kwa na ti kinauyaw ka. Ay sanay, mayamon. Katuyuyawon na kagayam. Pasensya amon. Pasensya akto pa yan. Yan niya ba't aklase apuok daytan? Ngay, apay inteng. Agkat katawa kamot ngagmay-may sa. Apay di mo makita dayta kat katawa. Lumabasan dayjay na. Dayjayan. Na. Ay, ninsamot marituyang jekat katawaam. Makapakatawa di buok na sugargar. Binunar. Din samot sagsagay sayan ni marituyang dayjay buok nan. Ay. Uray gayam ni marituyang. Uyawam. Ay, saan nga uyaw? Ibagbagak lati puno. Ay, intun manggag na ka. Uray Isardeng mo ti kasta nga ugalim. Ti panaguy uyaw mo, inteng. Dakas dayta. Kapitan, dagito yan, dagijinas ka na pirma am apapiles. Ay, iparabaw mo. Dito table ka. Wan, Kapitan. Ay, aguray ka man kagawad. Nah, apay aming mingmingan nakakasta. Ay, bumakit kagaya man. Apay anak ko namday ta, Kapitan. Ay, adun ti kurot retiro pa. Si kakit demat, tila madmadlaw mau. Ay, bakit ka talagan? Ado pa iti uban maun. Agparparang dan Agpirma ka din, Kapitan. Ay, dinak man uyawan. Unay mat ni Uncle Maun Kwarog. Abay, kagawad. Ay, nauyaw. Uray siya kakagawad na, uyawin na. Inuyaw na ka. Ay, dandani jak kaya ti agpakita ken kwa na. Tauyawin naktumanan. Uy, unak no ni Tata Badong lang nga kumpari na ti kabailan ng uyawain. Ano kasta?
Ado kamin nga inoy uyaw na. Dayta ti paglaingan na itan. Aguyaw iti kabaranggayan na. Limabas kan sa mo, di ta balay da parinteng. Kapilitan tawan mo't sa bali apagnaan. Imbaga, no saan nakita ni parinteng? Nakita ka nakatanaw ijay tawada. Inuyaw naksiguro mo't Sigurado ay nuyaw na ka dayay. Maamwak laeng nga uyawon nak ni Kapitan. Nay, si Kaki Dimait, kasla makaungit kan sa amitay. Amumot ajak kaya ti mauyaw. Tajak mo't uyawan ti padak at haaw. Pasensya amaun. Ta, isukag kapitan nga raw. Oray pa'y Kapitan no nauyaw. Ipagpagapumlangan, iti panagkumpari me. Maribanang, at dalaang mandamagakan ka. Anya dayta, Mare. Uyawon naksamo ni Kapitan. Ha? Ay saan? Apay kumang nga uyawin na ka. Kaslang amin kasta ti panagrik na. Ay saan na ka nga uyawin? Mading amin tiriknak, no kasta nga addamang uyaw kanyak, maray. Amok asino kumangay matimayat ama uyaw. Uyawon ngamin ni Kapitan ni Badungkaw. Bay amaray, tabagbagaak ni Inteng. Wan man maray, tadyak mo't kayat nga damang uyaw kin ni Badungkaw. Dungdung waklaw na kin ni Badungkaw. Nay, nakatugaw ka man dito batog titawa, Inteng. Ay, kita nga ro dagiti aglabas. Mangkit kita ka manen iti uyawam. Ay, na. Kita di lumabas. Inteng, isardeng mo ti kasta nga ugalim. Kita nga minti panagnana. Isardeng mo ti kasta nga ugalim, kunak. Sakbay aguraan da ka dagiti kabaranggayam, kat si kamet ti uyawin da. Oray si ka, maray. Inuyaw na kamat ni Kapitan. Wen nga raw da, siyak pa'y akagawad na ti inuyaw na. Makitam day ta nga ugali na. Amin tayo, uyawon nan. Apay, oray si ka, inuyaw na mat. No siyak, saan pa'y siguro maray? Ngam ni Badungkaw, kasta unay ti pananguyaw na. Ay, kat uyawan tayo mat tapno ammo na tirik na ti mauyaw. Maiturad mo nga uyawan ni Kapitan. Maiturad naktupay nga uyawan. Nakaruano siya ti agoyaw maray. Ay, katwang, amok analaing ka nga agoyaw. Idi day ta, maray. Nagbalbaliw akaon, takanayon nakabagbagaan ni Badungkaw. Mala, agawid akong, tamapanak agluto ta ni Aldawang. Sige, agandad ka, maray. Taapay maray. Ngamen, ang mga numasabat mo ni Kapitan, kat uyawon na ka. Ay sus, nimot Kapitan nga agpayso day tamasabat ko. Kasano nga tayo aliklikak. Nasayata nagsabat ta marito yang. Ay, kwa Kapitan, inak aglutaw. Awan panawon ko ang makiinistoryakan ka. Ay, unay kiti panag-apuramon. Aldaw nga rudan, mabisinan ni Badungkaw. Ay, di ka una agapuramag na, ta di mo bagbagay. Binagayan ayamot ti panag na Kapitan. Kasla ka nga min magmag na pataw. Nang rona, no partakam ti magna. Ay, uyawan naksamat tan Kapitan. Ay, 1/4 unlay nga uyaw. Di nakadi uyawan Kapitan. Tapno maamwan ni Badung ko nga uyawan na. Ay na, jakla amon asawan. Di ba dong mo? May samad na nakasilsilang timuging na. Apay, agpaysaw, nakaroon na yung ti panagkalbunan. Makadanon da ito kin ni Badung kaw. Saan amabalen, saan na amaamuan? Ay, di ka gungungot, ibagbagak tipod na. Nya ti oras ay, pabisina ko na nagapoy yung panggag. Ay, nagmalas nga raw, tanagado ti rumbang amasabat ko. Nipay Kapitan anak ka uyaw. Kahit inuyaw na ka. Talaga gaya makastaunay ti panaguyaw na. Tauray si ka inuyaw na kapay. Way, nabayagan nga amok ng uyawin na.
Nagsiling kano day tamuging mo anak kalawlawa. Kat siyak mo kasla kanumagmag na apataw. Ay, yak sa mapasinsyanan da ito yun ah. Mapilitan naksa amang isubli iti ugalik ang managuyaw abadaw. Anya timakuna. Aguray ka, tapanunutak pa eh. Ay saan mo na panunutan? Uyawin natan ni Kapitan, panunutan pailaan. Sige, sige. Ipakat naman may tikin na uyaw ta, iti day ta kapitan. Uray pa agkumpare kami. Warag, ayan na ni Uncle mo, analay nga aguyaw. Hindi di barangay hall ah. Ibagamkin ko na, nga awan serbina a kapitan. Ha? Apay matakas tati ibagbagam. Apay, di mo makita. Nagmaday, dagito'y kalsada, dito'y kabildatan. Abot-abot, akas lasungkaan. Saan mo't unay? Anya, saan unay? Nagkaro ti pitak na. Kita ma. Bayam, taidanon ko na ita kiniangkay. Rumbang lang, nga idanon mo dayta. Naglay nga garay, no panawin ti pa nagkakampanya. Ang kurang may, iti aramay. Itaman pa'y nga adu ti tao ang naurnong di ta tersena ni kagawad kwanang, Apay nga ta. aguom mong manandag iti babae at chismusa. Asino nga ta ti pagchichismisan da. Ay, jak amo. Kan tidakkel a question, no asino ti agis istorya adeng damag. Ay, nagbalin sa mo't chismosan ni kagawad ko na. Masango na ayamot ti agchismes. No kasta nga adu ti tao di ta tersena na, busy nga aglaklako day jay. Sige laeng marituyang, uyawam lagi ti proyekto ni Kapitan diti barangay tayo, ta aglako ah. Sige man na natoyang, kakaiso na anaurnong kami agrupo dagiti chismosa dito'y tersena ni kagawad kwanang. Istorya amin. Talaga Saan ko lang nga istoryaon dagiti palpak a proyektaw day ta Kapitan tayaw. Uyawag pa'y amin ida. Patinggan ti kinauyaw ni Kapitan. Apay di yumadlaw anak kasip-sip nga dito'y barangay tayaw no kastarabe ay. Kano adamot street light ti amaw. Ada ngam awan met bombelyada. Ay, di tamanin apalpak ni Kapitan. May sapay anasken ama amuan tayaw. Ada budget ngam awan proyektaw. Puno na itananatuyang. Iso ada tayo at chismosa. Pagkay-kaysaan tayo nga uyawan daytoy barangay tayaw. Wow, tanauyaw mo ti Kapitan tayaw. Nay, nimot ko arog day taglemlemeng di talikod tayo. Ay, kwarog, amome nga da ka dita. Ay, dengdenggak lang mati pag-iistoryaan niyaw. Kahit nangag mo amain, Uyawan niyo mat ti barangay tayaw. nasaya tanangag mo. Sigay, ingkay report kin ni Uncle Mau. Nanggug mo, inteng? Adu pa adag iti pananguyaw na dito barangay tayaw. Nang ko amin dagiti imbagam ko arog. Nagbalateken ka day ta aramid mo. Ah, Naglaing ka nga aguyaw iti padam a tao. Ngam imbes asika ti uyawenda, day to yan barangay nga idadaulwam ti uyawenda. tinasakit. Di ibaga na nga awan maaramidak dito barangay tayo. Adu pa ati pag-iistoryaan da angkay. Ay, nakit di ah. Ay, Inaldaw dan nga uyawenda iti barangay tayo. Anya ngay inteng. Anya ti makunam ita. agaliptak tayo nga agtrabaho tapno saan da nga uyawan ti barangay tayo. Ape ana ibagam dayta, Kapitan. Amo nga ano ti manguyaw iti barangay tayo. Idadauluan ida ni Paribadong kani Marituyang. Dagiti inuy-uyaw mo iday, Kapitan. Ay, huwag nga rod. Ay, naamiris ko itan nasakit gayam nga uyawan da ti barangay mo. Sika ti mangidadaulo. Nasaya at may, tanda kayo dita nga agulitag. Nagapuan paray. Nagapuwak dita bang kagaw. Kit una yun da ito'y kalsada tayo pare. Nagpitak. Kita mandag ito'y saka ka.
Kita pero may tipitak da. Aguyaw kan sa manin. Ay talaga nga uyawag may dagiti proyektong paray. Ha? Inuyaw nak mo ide. Ay, isardang mo ti aguyaw para. Aramidan mi ti amin ang kabaalan mi nga opisyal. Saan kamutan ang aguyaw? Saan kamutan nga uyawin ito? Ay na, Kapitan! Ni Kapitan Enteng! Nagpigsa talaga ni Tata Badong ang kain. Oh! Agasong man, binitog na dyan nagwala lalaki di tatersina ni kagawad ko anang. Mamin ano lang mo timang bitog ti tao? Apay day talati pagbilbili ba? Kat numaskulado na dyan lalaki ang kail. Nagtayag pa'y. Sika kuman at chiptanod tinang bitog At dangarod ni Tata Badong. Sakpay laang may timang bitawg. Ita, agbida-bida manan da dyan. Kung namlan asino manan ata. Apay puno ti istorya kanyak ni Kwaraw nga da binitog ni Pare Badong. Ay, wan, Kapitan. Kunak no, saan pa ang naistoryakan ka ni Kwaraw? Tasyak ko man ti mang istoryakan ka. Jak mamatay, maaramid ni Pare Badong data. Ay, batyam, Kapitan. Tanaturad mo't at talaga, di kumparem. Kasla di ngay bida iti pelikula a dumanog. Wala akong bilib. Kano idi nilip in right hawk ni Ikabadong di kalaban. Amom, Kapitan. Ay, natumba adagos di lalaki. Naulaw Mabisin siguro, iso naulaw adagos. Ay, saan, Kapitan? Talaga kit di napigsa. Naturad. Kan talaga nalaing ang lumaban ni Kabadong. Amin nga rod ang nagbuyak at bimilibda kan ni Kabadong. Apay oresi ka, bilib ka mahit. Ay, katuwa na, Kapitan. Na. Kasla kami lang nagbuya iti pelikula nga aksyon ni Di Kalman. Amin kami, may sa timpukaw may. Ha? Mabuhay, Kabadong! Mabuhay, Kabadong! Mabuhay! Ay nagadyo ko dito nga impukpuk kayo. Kuwan, Naminsan la kuma. kano namin sa nga pulaw? Ay, ustaw kagawan. Ulit-ulitim ko nagsakit tilapaya ko. Saan mo't kanun nga agronda da Kwarog inton rabi Apay adida agronda. Nangeg ko nga agrelax damot kano at anod. Anya nga agrelax. Adamot kano nga minen kabutang dagiti managdakdakas. Ay, asino kuma? Ni Pare Badong jay ibagbagada a naturad na laing alumaban ken malalaki. Malalaki nga. May salaang may, jay lalaki a dinanog na. Apay, naturad day jayin. Uray la natumba ken naulaw kano jay lalaki a dinanog na idikalman. Oh! Ay, agasem manday ta. Ay, awante, relax. Saan man nga agpabida-bida day ta Pare Badong ta, awan bilib po kun kwa na. Apay, sika, addan na patumbam a tao. Taham-hamunan naksamot banang. Wen taawan pa'y amok a napatumbam inteng. Awan tupay napuutak a dinanog mo. Anya nga awan? Ada malagip mo. Ay, mabit lang. Lagi pag-akas tuyop! Marigatan ka amang panunod, tawan malagip mo. May salaang timakunak inteng. Adayo ang naturturad ni Kumparim Abadong ngam sika. Ay! Ada malagip ka. Oh. Winadag ko a lalaki idi teng nga ti kalsada. Na minsan la winadag ka. Ay sus, natumbamatan. Uray la nagpusipusipos. Day talaang ti pasikat mo. Winadag ko lang basit. Natumbahan. Tapirme anabarbartek. Uray pitikam lang dayjay, matumban adagos. Dayta ti ipampanakkel mo, jay panangiwadag mo itinabartek. Kwa. Ni Kwarong dayta sumungan. Angkan! Ha? Angkan! Na,
Apay. Nagdakan maglalaban ni kalsada. Kun, inanawam ko man ah. Na, kuha. Nagaduda ka na umay. Katsikan ati mapan aganawa, inteng. Wala kail. Si kanta naturturid ka ba, Said? Na. Ay, sumurot ti angkit ko. Ay, nakababain ka talaga, inteng. Gaputan nagaduda, awanin ka na kayo, ti mapan mga nawa. Ay, pag titinulungan dakto pa adanugan ni Jay, uray sanay. Agyaman nakaka ba daw, taadda ka ang naganawa. Ay, awan na nyaman na maray. Agasam day di akinalaban mo, sa nga pulo dansa. Nay, sa nga pulo dagayam, unak manudwa dalaeng. Bilibak ka. Kasla di mo ingkan kano ida alinabanan. Jak to pa'y naglingit maray. Saan ka sugatan? Awan bukol mo. Ay, naganayak ko man no da maray. Sa bagay, sakot na kaisem ka pa'y. Ayan na nga, dahil kumpare ka kapitan. Ay, jak nga rod amaw. Awan mo't. Uray dagiti tanod na. Saan da nagparparang? Wina, tamabuteng da. Bayam. Ta istorya kan ni kapitan. No kasanom a kinalaban dagijay alalake. Iti nakabuelo ni Kabadong. Live-in right tinamay anaan ang laban ka dagijay alalake. Naa. Dinanog na iti makin kanawan. Dinanog naman iti makin karnigid. Ay, sarding mo man day ta nga istoryam. Kanigid, kanawat, kanawan nga. Ape apag sardengan na kapitan. Kat intro pa'y laang dayjay. Intro. Nagsakit to pa yan, tilapaya ko nga agdengdengag. Ituloy ka, kapitan. Ha! Anya nga min, hindi nagsardeng akon aya. Aywan, ididinanog-danog na ida. Ay, na. Na. Baka paturog tis istorya ang kagawad. Punay maday ta kinadakton di pa nagsuyaam mo, kapitan. Nakasango ka pa'y kanyak. Ay, isardeng mo nga minti istoryam. Tauraan niya pa iti ibagbagam sa anak amamatay. Ana arami day dyan ni kumparik abadong. Saan ka amamatay? Hindi po. Kaya't mo, ta-imonstrakan ka tinamayan ni Kabadong anang danog-danog ka nagijay alalaki. Ay, saan nun? Ingkakit din ijay lamisaan mo. Agjuti ka. Badong, isardeng mo man day tar aramidam, ti panagin lalaing mau. Anya pa naging lalay nga ibagbagam, mate. Nga men, saan ka no amamatin ni Kapitan akabailam ti lumaban? Ay, kitba mo na, no sana mamatay. Ang mga no si kanto pa'y ti madaksan. Tumultulong nga nga dito'y barangay tayaw, tadaw dagiti nalulukaw. Trabaho dagiti tanod dayta. Awan da, mate. Nang nangruna day ta, chip tanod da. No adda gulaw, aglimlimang da. Saan kan amakibiyam, tadamot ni Kapitan. Jak to pa'y makita day ta apariinteng. Tamabutang nga lumaban. Idala tultulade na nakatortured. Kwarog, apay, saan kayon samutin nga grund-runda? Saan nantay? Tag-relax kami. Na, agril-relax kayo, aging gaita? Unantay, at damot ni Tata ba nga naturide? Ay, anya langan ti mapasamak dito yung barangay tayo. Nutakrot kayo mat aminan. Ni uncle ko ati pangibagami ti dayta antay. Waraw, mabaling ngay tulod na kaya ilay. Daw ruray ka pa sa heroes ka, Tata ba daw? Manuda, Nilang mat uncle ka, mapan ka no di munisipyaw. mutlagayam, kailugan na kami na. Unano kayat na. Ay, jak kayat kwarog. Kunakon kay. Ape adi mo kaya takalugan na ngay paray. Ay, jak kayat ta agpakalaing kanto manan. At yung agpakalay ngay bagbagam, talaga mo ta nalaingat. Makitam day ta nga ugalip. Sige, aglugan kayon adwa, tay tulod kayaw. Ay, nasayahat ko araw. Agpasahayak, mate. Mano, ti pasahay ni Uncle Mau. Na, apay ko mga agpasahi ak kaanak ti driver. Siya, doblyag, ti pasahay. Ha? Aglugan kayo nga rutay. Makadlawa ko na. Ape, adurun ka, adurun paray. Agdamag ka pa lang, ipitin na. Kita mga minda ito'y kalsada, dito'y kabildatan. Abot-abot. Ah, Talaga maipit ka.
Ano Sam, kadi mo may pasimintaw. Na, agrekla-reklamo ka. Rik, babaan ka dito, makita mo na eh. Ay, di nagwadag-wadag ah. Matindagan eh. Ay. ah. San kayo man anagulo di tao na igtanay, pasalogan dito italan. Kung naktumot kami na saan ka nga agluglugan. Saan ka Saan sakit? kayo anak ko tipo na? Ha! Apay kadi anak rigat kayong anawain nalalakay. Anya ti sekreto ni Badong Mumare, no apay anaturod ken napigsa lumaban. Kano ka na yun anatang tisid-sidan na? Natanglaang? Wan ko kumaray. Talaga gayam apagpapig sa tinatang. No kaano pa'y ngamin alimakay ni Badong Mau. Iso matikinalaing na lumaban. Ay, amangad mo't no tsambala ang dayjay, Maray. Ah, Saan at tsambala ang maray? Sigod ngamin anaturod ken napigsa ni Badungkaw. Ay, kat no nakataktakrot mo't iday. kasta aya. Kat no ka na yun apagsangitan idi ni Enteng. Kaano dayta? Idi ubing dapay Idi aday ta. Iso nga ron anagsidsida iti puro natang tapno pumigsa ken tumurang. Kasta ka day, Mara. Nyawat ko, kanikwarog di pasahe. Ay, unay ka ti panang kusila mo kanya, kumpare. Saan ka nga agluglugan dito yung tricycle ni Kwaraw? Kit pagluga na kay nga gaway. Alangan mo tabagbag na. Hold up na ito. Ay, sus, paltog ti intutok doon. Kwa, awan kwartak! Ay, ada kwarta. Ha? Itad mo amin. No di mo kaya timatay. Ay, naglaing kabutin ngay. Ha? Apay ko mga itid ko aming kingkangay. Sumungbat ka pa ilang, pare. Itid mo kitin, tapno pumanawan na itahol dapar. Matay kayo adwa. Itid mo nga minin, pare. Agner-nervyos akong iti 100%. Ay, naglaingan da ito yung hold up. Nuyawat ko lang nga basta-basta di kwarta. Anya nga ti arami din ta. Na, Ha? kaya't yun san timatay ah. Kwa, saan? Ay, sus. Kahit ko pa iti agbyag. Di mo ipaturong kanyak ti papaltog. Nga aglatlati. Sige, padasan na kapatayin niyak na. Yeah! Ay, sus! Naiparagsakmitan, pare ba dong? Ay, sus! Wow! Naglay nga talaga ni Tata Badong. Ay, sus. Naturog ka dagos di huldapar. Karatista kagayam. Bilib ka kini Tata Badong ang kain. Unsa? Nakita, tiki nasiglat ko alumaban, kwarag. Ay, So nga ro na bilib kami Tata Badong. Very good ka talaga. kwa, saan ka agpalakpak? Naglay nga talaga lumaban ni Tata Badong antay. Kas di kumamat ti kalaing ka. Kat no inistorya ni Uncle Mo, nga iso tinang laban ija holdapper. Moy saan? Perminto pa iti buteng ni Uncle ka. Kwarog Pudno mait. Awan nga min bilib mo kini Tata Badong kay. Ay, istorya man nga rod, no anya ti pudno anapasamak, kwarog. Kastoy na antay. Ay, agluto kan ba nang? Na di mo lang maaklon nga adayo anaturturad ni kumparim Abadong nga mitisi ka. Apay ko mga klunat. Siyak ti kapitan, di siyak ti naturad. Saan ka nga rod anaturad? Naturad ak nga ron. Oh, no talaga mo't lang anaturad ka. Ingka agdigaws. Ay, tila malaglagip mo. Na, makitam day ta. Danom lang, kabuteng mo. Kano kadigdigos ko, hindi na minsan. Hindi na minsan nabulan day jay angkay. Ha? Idin sakduan ka iti nga dram, kan indadangan na ka ni anti iti pagdigos mau. Ay, kaya't yung agsakitak manin. Ingka kit di agdigaws. Nagadulakit din apambar mo aya. Ay, jak kayat. Di nakman pilitin. Nukunak ajak kayat. Jak kayat. Kastagayam Kwarog! Ayan tay balunat ko. Day jay lakas amantay. Kwa. Inakadialain. Wan! Ay, sus. Ingkaalaan. Sige antay, inakalain. Ay, nakagdigos. Ay, balunat adagos ti pagbagam. Awan ti agidadang iti pagdigos na Uwin. Anya ti panagkunkunam kanyak. Takrot, iti danaw. Naimbag nga aldaw, mga kabarangay. Handa na ba kayong sumakit ang tiyan sa kakatawa sa mga bagong problema ni Kapitan Enteng?